oleme Nõmme tee 99 Tallinna Laste Turvakeskuses ja siin on Priit Siik, kes on siis keskuse juhataja ja räägib, mis sellel aastal on siin toimunud ja palju lapsi siin on. Tere, tere! Jah, oleme Tallinna Laste Turvakeskuses, kus siis elavad lapsed 9-10 kuud, et saada siis abi oma erinevatele muredele ja probleemidele, mis nendel on tekkinud kas siis peres, koolis, tänaval. Ja täna räägime täpsemalt siis toredast koostööprojektist, kus siis Reet Härmat, Keskkonnaamet ja putukateadlane Allan Selin lõid meiega kampa, nõustasid ja jõustasid ja tekis selline tore projekt, et valmistame Tallinna linnale nii-öelda putukahotellid. Et hiljem härra Selin ise siis täpsustab ja seletab, mida siis putukahotell on, aga meie jaoks oli see lihtsalt selline hästi tore ja loominguline tegevus koos lastega. Kõik meie asutuse 24 poissi valmistasid siis neid putukahotelle ja tüdrukute osakonnad, ka 24 last, siis täitsid need hotellid siis erinevate materjalidega, kuhu siis loodetavasti need putukad tulevikus elama asuvad. Ja osad nendest hotellidest me paneme ülesse siia samma meie Tallinna Laste Turvakeskuse territooriumile lastele uudistamiseks, aga suurem enamus läheb siis erinevatesse Tallinna piirkondadesse ja parkidesse, nii et seal saavad siis kõik inimesed tutvuda, millega on tegu ja vaadata siis millised elanikud sinna sisse on kolinud. Nii et väga tore ja minu poolt suur aitäh kõikidele, kes selle projektiga meiega koostööd tegid. Meiega on siin Allan Selin, kes on siis putukateadlane ja õige ekspert ütlema, mis on siis võidutöö nüüd nende 70 maja hulgast. Eks kõik need tööd on väga ilusad siin, aga no võibolla kõige niukse parema ma olen siin oma kätte võtnud, et mitte nüüd sellepärast, et ta kõige paremini välja näeks, et võibolla ta on nagu kõige funksionaalsem, eriti putukate jaoks, kes elama peavad tulema. Ja siin on heasti näha, et kõrred on pandud õige pidi, et putukatele oleks väljast hea sisse tulla. Siin üleval on mitmesugust niisugusi varjekohti mitmetele liikidele, nii et vast see, ma ütlen, et Daniila on selle teinud, et see on väga hea, väga hästi välja tulnud töö vast, noh, üks paremate seast. Ja kuhu need tuleks siis paigutada, et millist kohta tuleks vaadata sellise putukahotelli jaoks? No kindlasti on oluline see, et need putukad saaksid olla võimalikult palju päikese käes, et panna valida maja või siis puutüve lõunapoolsed külge, kuhu siis putukatel oleks hea tulla ja tegelikult ei olegi väga oluline, kus ta on, peaasi, et ta on, et siis kellel on vaja, see leiate üles. Ja milleks see siis hea on, et putukad paljuneksid ja elaksid? Just, sest ilma putukat, et ta ei oleks meil ühtegi marja, ei oleks meil väga paljusid, meil ei kõduneks paljud rämpsud ja sodid. Putukad on väga olulised ja muuses ka lindudele on nad ja väga oluline toidubaas. Nii et mida rohkem on meil putukad, seda paremini elavad linnud ja seda rohkem on meil igasuguseid õunu, marju, pirne ja muid asju. Aitäh! Suusu, sina nüüd Tallinna abilinnapeana ooritsed selle eest, et Tallinn oleks edasi ka roheline. Jah, just, et Tallinnas on praegu juba väga palju sellist looduslikku keskkonda, mida on vaja jätkuvalt säilitada, aga nende putukahotellidega on võimalik jällegi levitada seda teadmist, kuidas loodus linnas nii-öelda hakkama saab ja kuidas putukatele head pesapaika teha. Tõnu laasib Keskkonnaametist, et kui palju neid hotelle võib siis teha? Kas neid võib nüüd lõpmatuseni meisterdada? Neid võib lõpmatuseni meisterdada, et see idee ongi selles, et neid paigutada siis avaliku linnaruumi ja et see aitab inimestele märgata seda mikromaailma, mis siin hotellides elab. Seda tegelikult on muidu väga raske märgata, et see tõmbaks tähelepanu kui putuku maailmale